Moin zusammen, ich bin's wieder, der Haben, und heute spiele ich wieder LS17 auf der Ballymoon Castle, genau. Ja, wenn ihr mal nach hinten schauen wollt, ich habe mir gerade einen Pflug vom Landmaschinenhändler geholt. Das hätte ich euch eigentlich auch schon zeigen wollen, bloß ich war am Aufzeichnen und hatte mein Mikro nicht eingeschaltet, dummerweise. Blöderweise. Und jetzt bin ich an der Straße vorbeigefahren, noch blödererweise. Aber da hier wenig Verkehr ist, fahre ich jetzt mal so zurück. So, jetzt muss ich Feld 18 finden. Hier ist 4 und 5. So, endlich daheim. Jetzt fahr ich hier mal geradeaus durch und hoff denn, dass ich zu Feld 18 komm irgendwie. Ja, wie ihr oben seht, ich hab mein Konto geraubt. 20.000 hatte ich, jetzt hab ich noch 15.000. Also hier geht's nicht Richtung Feld 18. Feld 18 muss da hinten irgendwo sein, in der Richtung. Irgendwo hier durch. Ah, hier. Ja, das Feld ist zwar schon gegrubbert, aber auf der Anzeige stand ja, muss gepflügt werden. Und dann pflügen wir das einfach mal. Nicht. So. Ja. Kann man den nicht ausklappen? Ja, der scheint schon ausgeklappt zu sein, ne? So. Tada. Tada, tada, tada. Bada, bada, bada. Optimale Breite. Zack. Ich mach dann die optimale Breite ein bisschen weniger. 2,20 Meter. So, und ein bisschen weniger vielleicht. Ja, dann geht's nicht allzu schief bei mir. Einrasten. Pflug abwärts. Und los geht's. Und Innenansicht fahren. Jo, sieht gut aus. Ja, wie gesagt, ik möch egentlich hier nich mit Courseplay arbeiden, wenn 't irgendwie geiht. Un ik warr mi ok noch nur so veel Felder Wie is denn noch Drehen hier? Ik weet dat gor nich mehr. Ik arbeid immer mit den Ploog senken, Ploog drehen. B. Jo, süht goot ut. Kopp hooch hebben, so. Ja, ich bin ja mal gespannt, wie es hier auf dieser Karte läuft. Hier hab ich ja nur die Standardfruchtsorten. Also kein Zwiebeln und Dings und so. Und ich will auch wirklich versuchen, hier mit Vieh zuerst mal, erstmal bauen wir hier den Hof auf mit Kühen und dann gehen wir zur anderen Straßenseite und machen den Schweinehof und so weiter und so weiter. Da müssen wir dann mal gucken, wie das. Wie wir das dann hier machen. Los geht's. Ist das auch vernünftig, was ich hier mache? Ja, sieht ganz gut aus. Passt. Ik bün ja schon gespannt. Hier köönt wi dat später ok mal, wenn wi dat Geld hebben, die Krone Ultima un dat annere grote Ding dor. Wie heißt das noch? Dieses blaue Teil, dieses große, wo man Maisballen mitmachen kann und so. Hab jetzt den Namen vergessen. Sowas können wir ja auch alles dann mal testen. So. Ik will mal dat olle Ding dor wegmaken. So. Dann werde ich mir erstmal die Felder hier in der Umgebung kaufen, was ich mir so leisten kann. 17, 16, 20 und 22, glaube ich, das werden die ersten sein, die ich mir besorge. Wiesen gibt's hier ja reichlich. Und dann mal sehen. Und dann so nach und nach die Kühe, ne? Wenn ich das Feld hier fertig hab, dann werd ich erstmal Gras mähen. Mir dann Heupresse besorgen. Ich will ja hauptsächlich Heu machen. Alles das, was ich sonst nicht mache, möchte ich jetzt hier mal ausprobieren. Wisst ihr? Ups. Ja, was gibt es denn noch zu dieser Map zu sagen, was ihr noch nicht wisst? Dass dies die beste Map vom Mod Contest bei Giants 2017 ist, brauche ich euch ja, glaube ich, nicht zu erzählen. Das habe ich, glaube ich, schon erzählt. Ja, und sonst alles beim Alten, ne? Ja. Plattdeutsch spiele ich weiter auf Dings. Erstmal auf der Südhemmern, bis die Porta rauskommt. Dann werde ich auf Platt auf der Porta weiterspielen. Ups. Ja. Ja, so ist das. Guckt euch mal den Ausblick hier an. Das ist einfach herrlich. Ich finde es einfach herrlich, diese Karte. So, liebe Freunde, ich mache hier jetzt mal eine kleine Pause. Ich melde mich nachher wieder. Bis dahin, winke. Aber nicht abschalten, es geht gleich weiter. Ja, da seid ihr ja wieder. Ihr seid doch nicht abgehauen. Ich dachte schon, ihr wärt weg. Nee. Wie ihr seht, hab ich's gleich geschafft. Paar Bahnen noch, dann hab ich's. Dann können wir. Hab ich den Schalenpflug noch richtig um? Ja, passt. Und dann können wir im nächsten Teil, können wir kräftig den ersten Schwung Dünger drauf. So. Paar Bahnen noch, jetzt geht's schnell. Das ist ja immer schön, wenn's kurze Bahnen sind. Wenn man so elendig lange Bahnen hat, dann ist das immer ein Krampf. Mir fallen dann auch immer die Augen zu und dann flüg ich quer über die Map. Alles schon gehabt. So. Bisschen weiter zurück, glaub ich, noch. Oder? Ah, nee, passt. Dies passt. Ja, knapp über eine Stunde hab ich gebraucht für dieses Feld hier. Mit dem 2,20 Meter Pflug. So. So. Hab ich den Schar jetzt? Ja. Dreht. Nee, heff ik wedder nich. Ik vergeet es immer. Heff ik dor schon paar Mal erwischt. So. Torüch. Das kleine Feld da, das hab ich auch schon im Auge. Aber muss ich jetzt noch sparen, sparen, sparen. Vielleicht mache ich den Rest des Tages, wenn ich dieses Feld fertig hab, auch diese Feldmission hier. Da kann man ja auch Geld mit verdienen, wie blöd. Nicht wie blöd, aber man kann da Geld mit verdienen, sag ich mal so. Ups. Ja. Ich hab vorhin den Flug wieder nicht gedreht. Wetten? Siehste? Dreh dich um. Na. Das ist natürlich mal wieder so ein Strommast hier. Dass die alle noch Oberlandleitungen haben, das versteh ich nicht. Ja. Oh, ich glaub, wir hören mal auf mit der Wenderei hier. Ich glaub, es geht besser so. Ja. Un dat letzte. Nee, ganz dat letzte is doch noch nich. Moment, wi hebben hier ja noch, warte mal. Hinten. Ups. Wo geht's los? Hier so. Jetzt maak ik dat mal in Außenansicht hier. So. Eigentlich sollte man ja im Drehen, ne? So. Kann man das vernünftig machen? Hätte ich mal besser gleich durchziehen können hier. Kann ich wieder in alle Himmelsrichtungen pflügen. So. Hier bin ich denn ja, hab ich denn ja durchgezogen, genau. Denn dat olle Stück hier hinten noch. Un denn is Ruhe. Warte mal. Oh. Nee, oh. War richtig um. Oh. Ja. So. So, jetzt aber wirklich. Fertig. Ja, ik glööv, dat war's. Nee, dor is noch wat, dor is noch wat. Dor is ok so 'ne Stelle. So, genau, das war's. Was jetzt nicht ist, wird auch nicht mehr. Feierabend. Und wenn ihr dann wissen wollt, wie es weitergeht, ich glaub, ich werd mir Dünger besorgen, dann schaut euch den nächsten Teil an. Ob's da wohl Dünger gibt? Warte mal, ich Irgendwas kann man hier auch transportieren. Oh, hier Wolle gibt's richtig Knete für. Ja, aber egal, wisst ihr was? Oh nee, im Speichern. Wenn ihr wissen wollt, wie es weitergeht, dann schaut euch einfach den nächsten Teil an. So, Leute, ich wünsch euch was. Bis dahin, winke.